Watwi nokbar phaimani jarwi jora kwdwkma romwi Santir Bazar lahar kotor thangpai khlaimung mwthakjak. Koktwi salni sanjani simi Santir Bazar bwkhasteo watwi phaina chengmani. Abo bai Santir Bazar kwtal Jaijor ganani buphang waphang bai kwlaikha lahar kotoro. Buphang waphang bai kwlaiwi jora kisani bagwi malkhung thangpai khlaimung mwthakha. Santir Bazar Disaster Management Team tei Bogapha Forest Ranger rokno koktwma rohorwi bo sokpaiya wngmani kok silchamung. Jora kwdwkma romwi thangpaima khlaibailiya tongkosong lukurok. Yagulo thang sogwikha Bogapha Forest Ranger rok, thangwi bo mungsa khlai manliya, lok lok naisikjak. Yagulo koktwma rohorlaikha haino hai Santir Bazar hor bwtharnai brindia rokno. Santir Bazar hor bwtharnai brindia rok phaima yagulono lamao kwlaijak buphang waphang rokno rawi lama sap sutra khlailaikha tei swkangni haikhe malkhung rok thangpai khlaimung taisa chengphikha. কি বলবেন? মেশিনে যে ডিস্টার্ব হইতে পারে। হ্যাঁ? যদি আছে না, এখন রানিং মেশিন, ওখানে আচ্ছা। থাকতে রাখতে হবে। তো এবার আপনার দপ্তরকে জানিয়েছেন যে মেশিনগুলি ভালো নেই? দপ্তরকে জানিয়েছেন? হ্যাঁ? আচ্ছা, কি বলবেন, একটা বিপদের সময় আপনাদের মেশিন বন্ধ। মেশিন হইতে পারে না। এরকম মেশিন আছে না? রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 81199385. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা। চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।